Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigin fu 8 yuni, interim management team te solanga tiriman e drai atiki na CDS, Communicatiedienst Suriname. Marlon Hoofddorp na kulaman, coördinator, tu ondrodoro driko nanga wan sekretarsi e pari a boto. Interim management team kisi teki a wroko fu opo pasi pusu granlanti nyunsu wroko moro ete. Fu doro so fara, ini 6 mun ten di e kon, den e go naki CDS wan laksans, kowru dresi nanga vitamin fu kon moro fiksi ete. No ya so presidenti Chandrika Persat Santokhi na fesi ai mofo nanga skin vertegenwoordiger fu Sranan na di fu neigi Summit of the Americas, gran kruderi fu Amerkan kondre, o pe den kondre tiriman e broko den ede fu doro wan leti lespeki konten gi heri grontapu. Amerkan presidenti Joe Biden pramisi wan stinga wroko makandra, o pe Sranan srefi sa feni en anubana, ipi ksaba nanga tra lekleki. Bigin fu foderoko 9 yuni olipompu prijs opo, ala di diesel tan a srefi unleaded opo 2 SRD 5 sensi, diesel e stonki 6,5 SRD, unleaded e stonki 2 SRD 5 sensi, super unleaded no e stonki, no e subsidieer. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.